Assalamu alaikum, Audio Voice for UDP 100%. M be ali bee kontoŋ na ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ seneŋo. M baadiŋolu, atolu le taaliboo la ɲiŋ kumoo moyi jaŋ. Ɲiŋ maŋ ke politique kumoo ti. Niŋ moo wo moo ye a lamoyi niŋ hakkiloo la, i ɲanta a loŋ na le ko ɲiŋ fondinkee a naata missionoo le la, anduŋ a la missionoo a be a complete la KMC le. M baadiŋ KMC nkoolu, ali ŋa kartee fayi Talib ye. Talib ye ɲiŋ miŋ bee fo jaŋ, a haaɲita le ka a fo platform to, a haaɲita le ka a fo kafoo kono, a haaɲita fanaŋ, KMC dookuulaalu be siiriŋ, i ye a loŋ ko tooɲaa a be wo le fo kaŋ. Moolu Sabally be diyaamu la former vice president wo la kuwo la, miŋ keta Isatou Touray ti. Modou, Isatou ye miŋ fo wo dulaa to, nte maŋ a bayi baake. Miŋ ye a tinna n ko n te a bayi la, because duniyaa le ɲaa be Gambiyanoolu kaŋ. I ɲanta kodoolu soto la daameŋ, daameŋ to, i maŋ ɲiŋ security reform ke, i te feŋ soto la noo, anduŋ bankoo te develop la noo. Because duniyaa le ɲaa be i kaŋ. I ye i ɲaa kaasi security reform la, i ye feŋolu taa, i ye a bee fayi kapetoo koto. I maŋ soŋ na banku diŋolu la tooɲaa diilee la, i maŋ soŋ na victimsolu la tooɲaa diilee la, i maŋ soŋ moo kuruŋolu bondi la poliisoolu kono, armyolu kono, paramilitary kono, CID-olu kono. A bee, wo le ye a tinna duniyaa ye i koo dii i la. So a be koleyaa la baake le puru i ye any development ke wo bankoo kaŋ. Baawo Gambia, n ka jiki moolu le la banta la bankoo kaŋ. Wasalaam. Ɲiŋ dulaalu, niŋ mansa maŋ jee soto, bankoo be dookuu la le, KMC be develop la le, Banjul City Council be develop la le. Niŋ i ye a je Sirifo maŋ feŋ ke noo West Coast, it's because of that. N na kodoolu, wolu le mu i la luntaŋ bendunraŋolu ti, aniŋ i ka hoteloolu taa wolu le la. Komi miŋ siifaa be nuŋ KMC, i ye wo le sawundi Brikama. Wo le ye a tinna Sirifo niŋ maloo niŋ dooyaa, aniŋ maloo niŋ dooyaa, a buka diyaamu noo, a buka a kuŋo wuli noo. Ɲiŋ ne be kuwolu kono. Bari niŋ n mistake ta, n na Banjul dii ɲiŋ la, n na KMC dii ɲiŋ la, n be a fo la Gambia n tuta. Moyi Talib la, a ka miŋ fo ali Gambia diŋolu. A jarita niŋ moo si faa ali ye kartee dii a la. A jarita niŋ moo si faa ali ye a tambindi ali ɲaato. A jarita KMC nkoolu ye, n bee ŋa bambu Talib kooma. Talib ye miŋ fo jaŋ, a ye Gambia diŋ kendeyaa le fo jaŋ. A ye diŋ kendeyaa kumoo le fo jaŋ. A maŋ sila moo la, a ye tooɲaa miŋ tara ko a ɲanta a fo la KMC, a be wo tooɲaa le fo kaŋ. Woto m baadiŋ Gambiyanoolu, KMC, ali kartee taa, ali ye a fayi Talib ye, a ye ali bondi. Mansakundaa, niŋ i ye a je i ka ɲiŋ siiraŋolu ɲini, i be a ɲini kaŋ miŋ ne kamma, i la kampeeɲi kodoo, aniŋ i la supportersolu minnu ye a loŋ ko i be i nooma, i lafita ka moolu la kodoo taa ka a baatara janjaŋ i teema. Gambiyanoolu, Talib ka ɲiŋ miŋ fo jaŋ, wo le mu tooɲaa ti. KMC nuŋ, T-shirt buka duŋ jee niŋ a maŋ ke APRC T-shirtoo ti. Jaayi kompinoolu i ka i joo jee le. Sugu waafilaalu bi jee le. I maŋ tara dookuu la jee niŋ a maŋ ke ataaya himoo ti. Wo le ye a tinna ofisoo doolu bi jee, i ye laaraŋolu le londi wolu kono. Niŋ i bataata i ka taa i laa wolu to, i ka taa i foɲondi wolu to, i niŋ musoolu. Baawo Guest House wo seerita doolu bulu le. Aniŋ waatoo doolu, they are just like a public figure, i buka finti ka taa dulaa to. I ka tara maabori wo le to. Woto m baadiŋ Gambiyanoolu, m baadiŋ KMC nkoolu, Talib fele a be diyaamu kendoo ke la ali ye, puru ali ye a la